Ka'yuhapete ñaime ñaĩhína Roberto Cabañandi, ha'e gol apoha heta gol omoinge'akue ñane selección nacional-ndi, avei oha'ãkue Cosmos Norteamérica-pe, upéi reju Boca Junior-pe, ha péina oúta ha'e omosẽ'ijo okomenta ta'angambyry porundy Canal 9 TV Cerro Corá. Mba'éichapa Roberto, reju ramo hína Colombia-gui? Aju ramo hína Colombia-gui, avy'aite aĩvo penendive, pero la ne guarani ko imbaretetei lekaja ha che ambojopara, ambojoparánte mante porque. Joparápe, paraguayo ñe'ẽhaichaite. Eh, ambojopara mante porque heta mba'éma oĩ nontendéi hína. Nde ha de las figuras hína ko'ag̃aite remosẽ'ijo rekomentáta jareko pe Mundial Brasil 2014, ya que Paraguay ndojeclasifikái ñane selección la Mundial-pe Cabañas. Bueno, ñaite de comentarista, nañaimo'ãi la Brasil-pe, pero ápe aju ikatu hag̃uáicha javy'a, jahasa porã, ikatu hag̃uáicha ñakomenta la vaca pipopot, ñandegustaitengo upéva, pero ajúta che irũnguérandi ñañemongeta la la ñandegustaite la vaca pipopo ha aha'arõ tosẽ porãma ñande. Che mbopy'arory ñamba'apóta oñondivepa Roberto Cabañas, Angambyry Canal 9 omog̃uahẽta heta tapicha tapỹime pe Mundial Brasil 2014. Bueno, che ko la vy'a la peme'ẽha che ko oportunidad aĩ hag̃ua penendie, peẽngo are guivéma pemba'apo ápe ha peikuaa ko profesión. Chéngo añepyrũ ramóta ha aarõ aha'arõ pendehegui hetaite mba'e porã ha aarõ ke toho porãpaite ñande. Che mandu'a yma 20 años atrás, en el año 1994, rejúramo guare jagrava pe programa Confidencial omyakãva hína Arturo Rubín. Sí, che mandu'apa umíare. Hetaite vece ahasa porã ápe ha aguereko recuerdo porãite porque heta vece aju ápe ha Agradezetei peẽme la peme'ẽha che ko oportunidad la ikatu hag̃uáicha aĩ jey penendie ápe ha che mandu'a jey umi 20 año ohasakuére. Rehóma iko nde Valle Pilar-pe? No, ndaikatúi gueteri aha, pero. Rehóta hína, eh? Aháta, aháta. Apenas chembojurujai'imi ko'ã gentekuéra aháta porque ahechaka'u che gentekuéra, che che sociokuérape aĩ ha pero tiempo ndaguerekoguasúi hína. Bueno, che aguyjeteete ndéve ha po'a suerte mante ha pojopy atã porã ndéve g̃uarã Roberto Cabañas. Muchas gracias. De nada. Brillante.